paylaşımla gündeme geldi. Adetli paylaşımıyla büyük tepki çekti. Candan Instagram hesabından yaptığı paylaşımda Mustafa Kemal Atatürk'ün milli sözünü mizahi şeklinde değiştirerek kullandı. Benim merakım tuttuğum bir gün evde toprak olacaktı. Ama bahar gelmez, derede sahiller kuruldu. Baharcandan Bahar Candan yine bildiğiniz gibi bu kez vefat eden ablası Nihal Candan'la iletişime geçmeye çalıştı. Her sözüyle, her yaptığında olay yaratan Bahar Candan, paylaşımlarıyla da ardından sık sık söz ettiriyor. Türkiye'nin her yerine gittim ve insanlar baharcandan falan dediler. Nihal Candan geçtiğimiz Haziran ayında anoreksi hastalığı nedeniyle 23 kiloya kadar düşüp hayatını kaybetmişti. Ablasının vefatının ardından garip hareketleriyle gündemden düşmeyen Bahar, Özlü ablam için diyerek Güven Polat'la beraber evde kavurmuş, o anları sosyal medyada paylaşmıştı. Abla seni çok seviyorum. Her yaptığı tepki toplayan Bahar Candan bu kez ses belirtti. Frekans yoluyla ölen ablası Nihal'le iletişime geçmeye çalışan fenomen o anları sosyal medya hesabından paylaştı.